Bakso, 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 bakso telur, bakso berenang, bakso gemak. Udah siang gini belum masak apa-apa. Yang ada di dapur apa ya? Ah, cuman ada di kulkas ada ikan. Terus sayurannya kangkung. Ya wes lah, tak masak lagi. Nya, nya. Bagi bonbon uang jajan dong, nya. Apa sih Bon? Bon, tiap hari jajan mulu, jajan mulu. Gak tahu apa ya, nyak lagi masak. Ini juga udah mau matang ikannya. Ya, nya. Tadi kan bonbon belum jajan, nya. Belum jajan. Lah itu tadi pagi apa, Bon? Bubur semangkok, batagor sepiring. Sekarang minta jajan. Ya wes, ini nyak kasih 10.000 buat nabung aja ya. Jangan dijajanin. Nope. Masukin ke celengan yo. Iya, nya. Makasih ya, nya. Asik, dapat uang 10.000. Aku mau masukin ke celengan ah. Bakso, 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 bakso telur, bakso berenang, bakso gemak. Ya, ada tukang bakso tuh. Mana uangnya udah aku masukin ke celengan lagi. Pecahin aja kali ya celengannya. Mumpung nyak nggak tahu. Bang, beli bang. Bonbon mau beli baksonya. Satu mangkok aja 10.000 perak. Yang banyak baksonya. Ini uangnya ya bang. Iya, ini baksonya. Yaudah. Enak, besinya gede-gede, mantap dan ya abangnya yang buat. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Bon, ayo kita makan. Ikannya sudah mateng nih. Waladalah. Apa-apaan nih, Bon? Rumah berantakan semua. Kau pecahin celenganmu toh? Ya ampun, Bon. Iya, Nya. Soalnya Bonbon lapar, mau makan baksonya. Ingat gurumu bilang apa di sekolah? Walaupun menabung sedikit-sedikit, lama-lama menjadi bukit. Iya, Nya. Bonbon baru ingat. Ingat juga ya, Bon. Peribahasa mengatakan rajin pangkal pandai, hemat pangkal kaya. Iya, Nya. Maafin Bonbon ya, Nya. Besok Bonbon mau nabung lagi ah. Dan gak akan Bonbon pecahin celengannya lagi. Dek, dek, mangkoknya udah apa belum? Abangnya mau nyalon nih. Waladalah, Bonbon, Bonbon.